Үтүө күнүн, күндү биһиги истээччилэрбит, бука баргытын сааскы ыам ыйын бырааһынньыктарынан дии истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Оччолорго сүрбэ үстээх эдэр кыыс, кылгас дьууппалаах, кыһыл куопталаах, уһун суһуохтаах кыыс бу Гостья радио аанын аан маҥнай атыллаабытым. Билигин санаатахха, кырдьык ырааппыт эбитэ. Номнуо 34-үс айар дьылбыт. Аан маҥнай үлэҕэ кэлэрбэр оччолорго дойдуга улуу уларыта тутуу аҕыламмыта. Путча кэмигэр кэлбитим. Ити наһаа этэргэ дылы күүрээннээх кэмнэр этилэр. Биһиги манна көрдөрөр-иһитиннэрэр национальнай компаниябыт оччолорго Гостья радио этэ. Киирэр хоспутун, ити вахтаанын бүтүннүүтүн сабан кэбиспиттэрэ уонна ким да мээнэ киирбэт-тахсыбат, кабинет иһигэр олорон үлэлиир улахан байыаннай кэм дьикти дьэ уларыта тутуу кэмигэр киирбитим. Киһи сайдар эбитэ. Оччолорго олох эдэр оҕо кэллэҕим дии. Онон бу үлэлээбит кэммэр Ыал буоллум, ийэ буоллум, оннооҕор эбээ буоллум. Онон бу мин биир сиргэ үлэлээн, айар дьылҕабар эмиэ тэбис-тэҥҥэ айар үлэбин кытта бу тус олоҕум итинник салаллан кэллэ. Биһиги дьиэ кэргэммитигэр үлэни өрө тутуу уонна оҕону сөптөөхтүк иитии инники күөҥҥэ турар. Кэргэммин кытта бу 34 сыл бииргэ олорон кэлэн, иккиэн оттон наһаа эппиэттээх үлэҕэ сылдьабыт. Кини өр сылларга бу Издел министерствотыгар полковник быһыытынан улахан дуоһунастарга үлэлээн, күн бүгүнүгэр диэри оттон үлэлии сылдьар, элбэхтэ командировкаҕа сылдьар. Ол эрэн мин айар үлэбин хаһан даҕаны күөмчүлээбэххэ Бу 34 сылы быһа олорон кэллэхпит дии. Дьиэбитигэр эмиэ итинник бэрээдэк баар, холобура, оҕолорум кыра эрдэхтэриттэн ийэбит үлэлиир буоллаҕына, дьиэбитигэр уу-чуумпу буолар. Компьютер клавишатын эрэ тыаһа тыаһыыр уонна ол музыкам дорҕооно иһиллэр. Бу хайдах сөпкө таҥан оҥорор уонна өйдүүбүн ээ улахан оҕом кыра сылдьан хос аанын арыйар этэ уонна арааһа ийэм үлэлээн бүтэрэ чугаһаабыт, ити музыка наһаа элбэхтэ иһилиннэ, арааһа дьэ бүтэр кэмэ кэллэ быһыылаах диир этэ. Дьоруойдарбын эрдэттэн үөрэтэбин уонна хайаан да кинилэри кытта уһуннук кэпсэтэбин. Аҥардас интервью ылан буолбакка, чэй иһэн, кэпсэтэн, кинилэри кытта көрсөн уонна кинилэр олохторунан олорор курдук кэмим баар буолааччы. Уонна хайдах эрэ Композитордар, классиктар музыкаларын иһиттэхпинэ, дьиэбэр куруук Алисабын холбоон, ол дьоруойум мөссүөнүн ити музыкабын кытта тэҥҥэ тэтимнээммин, ити уран иэйиигэ кустарабын. Уонна хайаан да айылҕаҕа хаамабын. Сарсыарда эрдэ, киэһэ хойут биһиги бэс чагда олоробут. Инньэ гынан өйбүн сааһылыырбар бу биэриим геройун Оттомноохтук, дьоһуннаахтык, иэйиилээхтик кэпсиирбэр айылҕа уонна муусука туспа иэйии буолан киирэр. Тус бэйэбэр улахан табыллыбыт радио очерка кэнниттэн улахан дуоһуйууну ылабын. Хайдах эрэ ити баар дии уйулҕа үөрэхтээхтэр этэллэр дии киһи туолан хаалар диэн. Мин буоллаҕына иэйинньэн туолабын. Уонна ити күнү быһа ити туолбут иэйиибиттэн кыайан тахсыбаппын. Уонна дьикти Ити итинник эйгэҕэ сылдьабын.